lapeh kijang karimmu dalengah membaca bayang luponyo tangan batapu indahlah hanyo sabalah dek lama juba manuang lah dulu orang salangkan kini kolah tak bisa sah sianan ka disalahkan jauh ndak dapat dikaja tinggi ndak terjangkau tangan ulah dek badan talengah lah dulu orang salangkah tapaso baca liat sajo orang babimbiang badu biarlah den hapui juo jatuhnya si ayah mato sadang duduk aja sasaran undangan timur tarumu hati nanku yo dek salah diri surah lah lapeh kijang karimmu dalengah membaca bayang luponyo tangan batapu indahlah hanyo sabalah dek lama juba manuang lah dulu orang salangkan kolah tak bisa sah sianan ka disalahkan jauh ndak dapat dikaja tinggi ndak terjangkau tangan ulah dek badan talengah lah dulu orang salangkah tapaso baca liat sajo babimbiang badu biarlah den hapui juo jatuhnya si ayah mato sadang duduk aja sasalah